Moien, wëllkomm op de Channel, op de TL Channel. Haut sinn ech mat Mike dobäi. Hallo. So, hei maache mer mol op. So, dat Këscht leeën ech Säit. Hei gesäit ee Broschüre, hei ass alles dran. So, maache mir déi Këscht mol op. Hei si wéi üblech déi Würfelen. Ech op de Säit. So, ech huelen dat mol alles raus. Plastik und so. Hei sinn déi Sleeves. Mat engem Blëtzlogo einfach drop. Hei ass déi Promokaart an da drun sinn déi Trenner. Hei sinn déi äh, wéi ech emol déi Special Conditions äh, Schaansmarken. Hei sinn déi Energiepack. Hei sinn déi Booster Packs, déi déi gréisstendeels dat Bestes ass, wat drun an der Pack ass. Sou, ech leeë déi Këscht an der Säit, leeë ech och alles an der Säit mol. Booster Packs leeë ech verdeelt hei uewen. Mir fänken haut mat der Acholoden Pack un. Sou, hoffen, sinn ech gespannt, wat alles dran ass. Coca an der Säit, Energie fir Blëtzenergie. Vigor, Centipede Pokémon, Spheal. Also dëse Kader an alt Art wëllt Mike onbedéngt. Ja, also dat ass meng absolut Chase-Kaart vum Set. Gravity Mountain, Allure Dugtrio, Vivillon, Tausendfüßler, Palkia an jo okay. Elo zum Tausendfüßler. Jo jo, ech kann Nummer schwéier ausliesen. Muss mer bësse Fantasie dran hunn, ne, fir dat anzefaangen. Sou, hei. Ech hoffen, du ziss dës Feel einfach. Ech hoffe, ech zéien de Pikachu nach eng Kéier. Feierenergie. Du erwaarts e bëssen ze vill, Mann. Yamask, Eevee, déi brauch Mike. Ja. Exeggcute, Paldea Tauros, Waasserform, Latios, Surfer, oh fuck, äh, Zetol, Drayton an Landorus. Ee vun de schlechtsten legendären Pokémon, déi gëtt. Äh, zum nächsten Pack. So, kuck an der Säit, Energie 4. Elo Kampfenergie. Fliddel, Blizzle, Schwudel, Kecleon, Clemont's Quick Wit, Fire Padeo Tauros, Deduction Kit, Oranguru, Deino an uh, Tatsugiri X. Okay, ech steamen dee mol an. Also dës Kaart, der Tatsugiri, kann deen puer Decks maachen, awer ass halt éierlech gesot ass sou een for also sou ee for fun Deck, well der zweete Attack mécht, dass du déi uewest Kaarten kuck vun der Deck an da kanns du do all, warte mol. Also ënn Pokémon an der Bench leeën, also dat heescht du kanns direkt och de Stage 2 Pokémon an der Bank leeën, wat net schlecht ass géif soen. Buffalanz, Appletun, Aureon Bundle, Lilias Appeal, Scatterbug, Octopus an Cofagrius. Elo zum nächste Pack. Hohoho. Hoffen wir, dass ich e bësse méi zéien. So. Feierenergie. Trapinch. Cryogonal. Uxie. Charcadet. Altaria. Braviary. Babiri Berry, Selbastrika, Aloha Dugtrio an just nach een Hihi Archulodeo EX. Also ech géif soen passt bëssen. Ech hunn halt mat dës Kaart de zweete Plaz an der Cup geholl. Staark staark. Next Pack. 4 Päck hei ukomm. Jo, dat geet schnell, geet ëmmer schnell. Ja. Sou, Waasserenergie, Fibas, Krokalor, Tandemaus, Spe Spevba, Azumarill, Gravity Mountain, Exeggutor, Sileo, Oricorio an dann zum Schluss nach een Gastrodon. Sou Gastrodon kann een a puer Decks spillen. De Effekt seet wann as as long as this Pokémon is on your bench, bench stage 2 Pokémon have no abilities. Dat heescht Stage 2 Pokémon hunn keen Fäegkeete méi. Dat heescht dat kinnt theoretesch Glurak countern mat sou engem Fäegkeet wou een einfach 3 Energie vun säin Deck raussiche kann an op Pokémon uleeën kann. Dat ass dem Ben seng Lieblingskaart vun dem heite Set. Kampfenergie, Skarmory, Tandemaus, Fampi, Exeggutor, Aribandel, Maushold, Miraidon, Landorus an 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 een Tapu Koko. Elo zweet letzte Pack. Geet schnell virun hei grad. Soll ech den letzte Pack opmaachen? Jo, jo. Last Pack Magic fir dech dann, ne? Ja. Hei, Energie 4. Feierenergie. Donphan, Fuecoco, Mantine, Bronzong, Miraidon, Silvano, Meowstic, Mantine, Surfer an nach zum Schluss e Rabsca. Sou Mike, ech ginn dir Ehre dee Pack opzemaachen. Ok. Kucke mer mol. Kann ech hei e bësse Last Pack Magic rauskréien? Jee, mee sécher kriss Last Pack Magic. Wat sees du Hima? Mengs du, dass sou sécher dat ech dat E Pikachu, e Pikachu. For sure e Pikachu. So, waart e bësse vill. So, mir hunn eng Elektroenergie schon direkt de Pikachu hei. An de Denne nach. Mankey. En Surfer. En Registeel. Walrein. Togetic. Vibrava. An Landorus nach eng Kéier. Deet mer leed, keng Last, Last Pack Magic fir dech. De Landorus hu mer haaptsächlech meng Stremung gezunn, wat richteg staark ass. So, dat sinn déi Hits aus der ETB plus déi Promo hei. Déi Promo gesäit ganz schéin aus, menger Meenung no. Dat ass déi best Kaart. So, wat fënns du vun déi Hits do, Mike? Also ech fannen Tatsugiri witzeg, well mat him een Deck maache géif bestëmmt ganz witzeg ginn. Ganz witzeg, jo jo. So, dat war et fir de Video an ech soen iech Äddi a Merci.